Gamtat pha kul kei ei. Mawhneite Jesu in ngai hi. Hong pai un, hong pai un cihna signboard pen Efesa lian 2 a neu 8 pen. Kua zong na ci kei lai uh maw? A ciamteh tam. 8, 9. Tua in bang gen hiam cih leh, mawhna sungah a om a piangthak nai lote a pianthak theih nadingun a sapna hi a, tua a sapna munah gamtatna pha kul lo, tualthat na hi zong, angkawm na hi zongin, guta sakvang na hi zongin, na hih bangbangin Jesu in hong it hi. Mawhneite a zong ding Jesu hong pai hi. Hong pai un, mawhneite hong pai un ci-in tua mawhneite sapna Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 pen gupna huangpi i a pualam hih biakinn hi leh hua a mailam signboard tungah kisuang hi. Hih signboard a en dingte pen piangthakte hi lo in ah, piangthak nai lo a ut ut a a omte Jesu gupna huang sungah hong lut theih nadingin ah gamtat pha peuh bang kul lo. Jesu in ka mawhmai nangin si hi cih up ding bek kisam ahi na, gamtat pha kul lo hi. Tuate sapna hi. Sammet sai-a pai dingin kuate kideih? Sammet sai-a pai dingin kuate kideih ahi ta? Tempan khat tawh na lu kiat tol kiukeu inla, kang kiukeu a na koih khit teh sammet saite kiangah, ka sam Korea ke in hong metsak in va ci lecin kilai zezen ding hi uh teh. Sammet saite in nong simmawhna hi, na lu tungah sam hong kei lopi ken bangci met ding ka hiam ci-in kilai liang ding hi uh teh. Ahi na, kei bang ka sam sau pian maw ka ciah tun, Kawl ah sammet saite kong nai-ah khawl kha peuhmah leng a khut bang hong van ken pai in hong pai in ci ahi. Sammet sai-a a lut dingin samsaute bek kideih a, ahi na. Ahi hangin samsaupa pen sammet sai-a a va tut khit nak leh bang kici ding? A sam kimet khiatsak ding hi. Gupna huang sungah a lut dingin mawhneite bek kideih a, kei ka pian a kipan mi zi mi ta tungah la mawh ngei keng, kuamah neihsa la ruksak ngei keng, no bangah a gilo sa vang la hi keng, zu le sa la ken le keng, a ci namte pi. Ama gamtat pha pen bel puan sia bang hi a, gupna ngah nangin cing lo ahih manin piangthak thei lo, hih takah kilutsak lo, kideih lo. Hih lama lut dingte pen, aw Jesu aw, kei mimawh ka hi hi. Kei mawhna tangah nong sih manin Jesu aw, ka lungdam lua hi, ci-a mawh nei hi a cite bek gupna huangah kilutsak hi. Ahi na, ahih mah bangin gamtatna pha a om lo upna si hi. Tua pen piangthak nai lote muh ding hi loin, piangthaksate muh dingin ah a kisuang hi a, piangthaksa ahih nak leh a mawhna khempeuh hih lamah nusia in, Jesu ukna, Pasian ukna kha gam sung a lut khit teh ama adingin gamtat pha kisam hi. Ahi na, a piangthakte gupna ngah nadingte in ah gamtat pha kisam lo hi. Gamtat pha hoih pen zong gupna ngah nan tawh a kitawi kha ahih teh bel puan sia tawh kibang pan hi. Ahi na, tua mipa khat in, aw kei mimawh hi ing, Topa na kiangah hong zuan ing, ka mawhna nang nong maisak, ka lungdam lua hi, ci-in gupna huangah hong lutin hong pianthak khit ngelngel leh, kong tuna kipan tu kikal ka piangthak hi ci-a khut a lam khempeuh note muh dingin tu-in a kisuang pen hih pen hi nawn lo hi. Hih pen hi ta hi. Ahi na, piangthak khin na hih manin na gamtatna a hoih loh phamawh hi zaw hi. Nidangah thugen masa pawlkhatte in i piangthak khin na le gupna kitan lo hi. Mawhna ka bawl hang phamawh kei, ka gupna tan kei ning ci mawk. Zuau hei, tua bang Lai Siangtho om lo. Piangthak khin ta dingin gamtat pha in man nei hi. Na pianthak ma-in bangzah takin na gamtat pha hangin leitungah dingin bel a gamtat siate sa hoih zaw maw? Na gamtat pha le na khuazang hang ki-it ding bel. Na pianthak loh hang gamtat pha pen leitungah dingin ah manpha hi. Ahi na, ahi hangin gamtat pha pen gupna ngah lawh nading liangin kizang thei lo a, beel puansia bang pan hi ci. Tua ahih manin gupna i ngah nangin ah ei hanciam zawh hi lo, hehpihna tawh Pasian in a hong piak hong letsong ahi hi ci. Thalawh kul lo, na mawhna teng nang ciah lohsa in Jesu in na pua khin in, nang pen tuni-in ah Jesu aw, kei nang kiangah hong ciah ing. Ka mawhna nong maisak, ka lungdam, nang ka gumpa ka honpa in kong sang hi. Nang deih bangin kong nungta ding hi ci-in ah piangthak ziau ding bek hi ai na. A piangthak khin khempeuh hih lai mun a omte ei teng khempeuh i et dingin ah hih biakinn tawh genteh leng hih pen gamtatna pha kul kei, Pasian letsong hi, upna tawh gupna kingah hi cih pen hua biakinn pualamah khuasunga omte muh dingin a kisuang hi. Ai na, mawh neite muh dingin a kisuang hi. Tua mawh nei mi khat in ah Jesu in ah a mawkna ah ka mawhna maisak ci mawk, lungdam si nge ci-in Jesu kiang zuan in ah hih gupna huang sungah hong lut in piangthak ing ei hong cih ni a kipan in ah ama muh dingin a kisuang signboard pen gamtatna pha om lo, upna in a si hi. Tua ahih manin ah gamtat hoih kul hi. Piangthak ing i cih nak leh gamtat hoih ding cihna hi khin. A kammal ngiat pen gamtat hoih ding cihna ai na.